Can'a şimdi çikolata çıkartıyorlar. Orada yesin diye. Bakın görüyorsunuz çikolata verdiler. Şimdi Can'a ulaştıracaklar orada yesin diye. Kaldırın diyorlar. Kaldırın diyorlar. Evet. Şimdi Can'a çıkartıyorlar. Saatlerdir aç susuz sıkışmış bir vaziyette Can. Şimdi o çikolatayı yesin, kan şekeri yükselsin. Evet, an be an ekrana getiriyoruz. 14 yaşındaki Can'ı kurtarmak için Alo. Abi Yasir adeta seferber oldu ben seni 2 ekipler. dakika CNN arayacağım, Türk olur mu? ekranlarında bu anları. He? Ahmet sesim geliyor mu abi? Evet abi, söyle abi. Abi internetin çektiği yer çok kısıtlı. Biz bayağı bir yer geldik. Abi şunu söyleyeceğim. Ee, Sosyal medyada adres paylaşıyordum. Ben de paylaşılan adreslerin hiçbir yardımı yok. Burada yıkılan binaların Ahmet altında hepsinin ses geliyor. Şu an yanımdaki enkazların hepsinin altından ses geliyor ve yardım eden kimse yok. Bak buraya iş gücü lazım, insan gücü lazım Ahmet. Yemin ederim hiç bütün binalar çökük böyle Allah'ın yarattığı gibi duruyor. Tepe gibi duruyor Ahmet. İçeriden insan sesleri mi geliyor? Ahmet inanılmaz. Şu anda bile dinletebilirim. Yardım edin diye ağlıyorlar. Deliyoruz, içeriye giriyoruz, deliyoruz, içeriye giriyoruz. Kendi hayatımızla riske alsak adamı çıkaramıyoruz, sıkışmış. Şu anda yüzlerce apartman, mahalleler doğrusu kimse yok ve bütün evler sıralı bir şekilde yıkılmış durumda. Yok işte evinizin internetini açın, herkes çeksin falan. Abi elektrik yok, ev yok. Abi şu anda ev yok ve insan yok kanka. Ve bütün apartmanların altından ses geliyor. Buraya yemin ederim insan gücü lazım. Bak çok büyük insan gücü lazım Afat hiç Ahmet yok mu buraya. orada abi? Hiç yok mu şu an orada? Kanka sıfır. Herkes yani biz 5 kişi geldik. Yürüyoruz. Arkadaşımızın annesini kurtarmaya gittik. İçeriye girdik. Kadının ellerini tuttuk. Sıkışmış çıkaramadık. Biz de ekip arıyoruz. AFAD var ama şehrin en dış mahallelerinden, en ulaşımlı yerlerinden başlayıp içeriye doğru geliyorlar. Bir apartman enkazı saatlerce Arkadaşının yani annesi hayatta mı? geldiğim hayatta biz göçüğün altında elini tuttuk. Abdü içeriye girdi. Kendi hayatını riske etti. Videolarını çektim ama kanka herkes aynı durumda. Yani şu anda AFAD ben Antakya'ya geldim. 10.000 tane göçük bina gördüm. Bir tane AFAD ekibi gördüm. Bir apartmana müdahale eden. Bak sana yemin ederim buraya dünyanın en büyük iş gücü, insan gücü lazım. Yani kimsenin zihninde canlandırabileceği bir durum değil. Bütün göçüklerin altından çığlık sesleri geliyor ve elimizden hiçbir şey gelmiyor. Buraya direkt Sosyal insan medyadan abi hep aynı şeyleri paylaşıyorlar. Sana bilmiyorum, zor kanka olabilir belki ama paylaşılan şu adresler, paylaşılan adreslerin hiçbir yükümlülüğü, hiçbir geçerliliği yok. Yok Antakya'daki şu adresten haber alamıyoruz. Abi bütün binalar yıkık bak. Bütün binalar yıkık Ahmet. Kimse oraya gidip orayla ilgilenmiyor zaten. Yerel halk olduğu yerde donmuş kalmış vaziyette. İçeriye mi giriyoruz? Daha bir tane kadının sesinin için çok fazla insan çağırdık. Ancak 5-6 tane tamam kapatıyorum. Ekip tamam girmek tamam üzere bir tamam tane tamam apartmanda. tamam tamam baba tamam. Buraya insan gücü lazım. Ahmet abi selam. Alper ben. Rauf'a yazdım. O çekti odaya da. Hemen bir konu hakkında rahatsız etmek istiyorum seni. Hı. Bir tane medik arkadaşımız yola çıkmıştı. Onlar yolda kalmış. Ayberk'e yazdılar. Yoldayız, durum çok ciddi. İnsanlar burada susuzluktan ölecek diye. Kemal'in moderatörü, güvenilir birisi yani, numarası var. Sana özelden attım. Arayıp Kim yolda konuşmak kalmış? istersen. Takip edemedim. Ramsi diye birisi abim, sağlık görevlisi. O tarafa ya, gönüllü olarak yardım etmeye gidiyorken yolda kalmışlar. Numarasını sana özelden ilettim, mesaj attı şimdi bize. Konuşmak istersen haberin olsun. Attığı mesajları da gösterdim abi. Nereden, kime gösterdin? Anlamadım ki abi. Şu an Sana başka bir sana şeye sana bakıyordum ya. özelden mesaj attım abi. Özelden mesaja bak, anlarsın. Hangi özel? Discord özel abi ben. Ha Alper Discord. Biçen. Ha Hı Discord. hı. Sen Alper Biçen. Ha ben hangi Evet Alper abi diyorum? hiç Ha, sıkıntı değil. Bak abi anlarsın mesajlara. tamam bakıyorum. Ne yapabiliriz peki bu insanlara? Sesimi duyurmak istiyorum demiş. Şu anda da en çok sesini duyurabileceği sen varsın sanırım yardım çağrısı için. O yüzden sen geldin abi aklıma. Neredeler şu an tam olarak?
Nerede olduklarını yazmadılar ama Maraş'a doğru gidiyorlardı galiba. Tamam, Hemen öğreniyorum, bu söyleyeceğim. numara o çocuğun numarası mı? Evet, evet abi. Tamam.